Alguses ma mõtlesin rääkida siin inglise keeles, aga ma näen, et kõik on, peaaegu kõik on otsid Eestis, et siis üritan eesti keeles rääkima. Ja et siis mind paluti arutama sellist teemast Euroopa ühisväliskaitse julgeolekupoliitika tulevik ja eriti USA ja Euroopa liidussuhteid peale Trumpi valimised, et see on väga huvitav teema. Sellest me loome iga päev uudises, et see ongi selline põnev teema ja siis lühidalt soovin võib-olla paar mõtteid sisse tuua. Mis me olin ainult selle lühiaega on üldiselt suhete halveneminen. Kui oli näiteks 15 aastat tagasi George W. Bushin ajal suhteid olid samoti kehvad ja Obama ajal yritäs vähemalt selle retorikaga paranneda Euroopan USA suhteid. Kuigi siis ju on arvottava, et kui paljon politiikka tegelikult muutus. Ja nyt me näemme jälle, et se on natka langenut. Siinä kun mietimme, että miksi niin, että siinä mä arvan, että me peamme muistamaan, että USA Euroopan liidun suhteet on paljon rohkemmat kuin lisää Donald Trump. Että on yksi ihminen, loppuun president. Aga tämä taga on väga suuret vujut, pikaajalliset prosessit ja paljon tekelaset molemmalta puolella okeaanin. Et siis kuigi me keskundamme koko ajan Trumpille, peamme alti mielessä pidämme, että on paljon rohkemmat mengus. Ja siinä voi olla, mä lihtsalt mainiksin, että huvit voi olla eristuvat. Et kun me vaatimme USA huvit, kiinlasti on Aasiatous, Hiinatous, mainitusliikut huvit, voimme olla rohkemmat Aasias. Pohja-Korea on luonnollisesti kuuma teema, erityisellä tuuma